Stellar fotoğraf makinesi single lens reflex diye geçen makine çeşididir. Aynanın kalkmasıyla objektiften gelen ışığı filmin üzerine düşen sistemdir aslında. Yani eskiden kullanmış olduğumuz filmi sistem makinalarda almış olduğumuz görüntü lensin içinden geçerek aynaya gelir. Aynadan o vasıtayla bakaça yansır ve çektiğimiz görüntüyü görmemize olanak sağlardı. Daha sonra deklanşöre bastığımızda bu ayna kalkar ve ışığı filmin üzerine düşürür. SLR makinelerinin sistemi budur. Filmli eski sistemlerdir.